right. What? Just make sure we got everything good. All right, let me know if I sound great. All right, I sound good. It seems like it. Good, great, got it. All right, so we are back playing Yakuza 6, The Song of Life. Your host, Nesta Gamer. Without further delay, let's get right into it, baby. Oh, and I'm using a different mic, by the way. I'm using the mic I've been using for my live streams for Dead by Daylight as a recent. And I figured out why the image is looking the way it is, because my Elgato doesn't support the 2.2 USB or whatever it is. Not USB, HDMI. So it's affecting the display as far as my TV, so it's acting like it's 1080p when it's really not, but it is what it is. I'll find some workaround. I'm not paying $400 for the 4K Elgato. I'm not paying that much, no way. Maybe when it's cheaper I will, but right now, no. So I have to just bear with it right now. I'm just gonna have to watch what I live stream on consoles. Or hook up my old 40-inch TV. I don't know. Depends on how I feel. Hope you enjoyed my first stream. I did try to make it entertaining, but also respectful, because I don't want to talk over the cutscenes and stuff. I almost forgot my glasses. All right. Let's go handle some business. Alright, we'll go this way. So we gotta catch a taxi. Okay, makes sense. Hatsunori ryokin 730 yen ni narimasu. Dochira e ikaremasu ka? Where was I supposed to go? Before I even do that, I need to remember where I went. Where I need to go. Let's see. Okay, Toto Master. Hatsunori ryokin 730. Kashikomarimashita. Sore dewa shippatsu itashimasu. Hope you guys are having a good night so far. My night is pretty smooth right now, but hey, could be better. Working on that. Kiryu! Date-san! すみません、患者さんですか？え、でしたらご遠慮ください。衛生的に問題がありますので。こいつは警察の後輩で本庄だ。俺に遥の事故を知らせてくれたのがこいつでな。本庄だ。あんたのことは伊達さんからよく聞いている。遥、どういう状況だ？ ICU にいる。とても会える状態じゃない。腰と肩を骨折して出血もあるが、一番深刻なのは頭だ。強く打って意識がない。重体だ。何があった？ひき逃げだ。無茶な運転してたチンピラが偶然居合わせた沢村遥を引いて、今もそのまま逃げている。ひき逃げ。大丈夫か、キリュウ？いや、今は何も考えられねえ。だろうな。けどこの話にはまだ続きがある。何だと？来てくれ、お前に見せたいものがある。あれだ。うん。事故に遭った時
車が突っ込んでくるのを見た遥が、自分のことはお構いなしに体を張って守ったものがある。何？Baby up there looking like Casper. Alright, so I'm guessing we about to get into a new chapter. この子が、はるかの、まさか。いや、まさかじゃない。名前は、ハルトだ。あれ。つまりこの子は遥の子だ。まさかそんな。名字が同じってだけじゃない、自分の体を張って守ったんだ。そりゃ自分の子だからこそ。なら父親は、この子の父親は誰なんだ。わからん。わからない。そういうもんがわかる持ち物は何もなかったんだ。彼女が持っていた携帯は壊れてて、今中のデータが取り出せないか調べている。それに遥がいつから神室町に来てたのかも分かってない。そのあたりは全部遥の意識が戻らねえと。回復の見込みは。今は何とも。悪いが、下手に希望を持たせるようなことは言いたくないんでな。医者ができる限り手を尽くしている。今はただ祈って待つしかねえ。先輩、すみませんが自分はそろそろ、まだ事故現場に仕事が残ってますんで。待ってくれ。本庄さんだったな。ん？はるかが事故に遭った場所はどこなんだ。何のつもりだ。あんたが現場に行ったところでどうにもならん。逃げている犯人は警察で追っている。ヤクザ崩れの出る幕じゃねえぞ。おい本庄、言い方。 What's up, Wasim? 何と言われようが構わねえ。こんなとこでじっとなんかしてられねえんだ。沖縄にいたはずのはるかが、いつの間にか神室町に来て事故にあった。わけがわからねえ。あいつを引いたチンピラってのは誰だ。それ何より、本当にこの事故は偶然なのか。はるかが誰かに狙われたって言いたいのか。今でもお前を恨んでいる誰かの仕業だと。そうだとしたら許さねえ。絶対に。待て、いいだろう。事故現場は占領通りのあたりだ。今すぐでよければ俺が案内してやる。構いませんか、伊達さん。ああ頼む。悪いな。Yeah, I missed out on the PS2 versions, but I am getting the remakes. I do have Kill With Me, and I wait for Kill With Me 2 to come out. I beat Zero. Haven't beat Kill With Me yet, but I'm going to do this in between Yakuza 6 or before or after. It just really depends on how I feel.
ここだ。沢村遥は赤ん坊を抱えてこの歩道を歩いていた。そこへ背後から黒いセダンが突っ込んでいった。車はあそこの地下駐車場から車止めのバーを突き破って暴走したらしい。車に乗っていたのは男が一人、20代くらいの若いチンピラ風で、親子を引いた後そのまま逃げた。チンピラか。東上海と中国マフィアが抗争の真っ最中なんてな。その関連で無茶な運転してたって見方がまず一つある。それでチンピラが車を暴走させたってことか。だとするとそいつは東上海の人間か、中国マフィア。いや、そうとは限らん。今のカムロ町には他にも組織が方々から入り込んできている。ん？少し説明する必要があるな。まず3ヶ月前、ある一人の中国人が殺された。中国マフィア西洋会のメンバーだ。そいつは西洋会の幹部だが、 Real quick, I don't know if you know, I don't talk in cutscenes because I don't want to break the immersion for you guys as well as myself, so I try not to talk during the cutscenes. その殺しをきっかけに抗争は激化。東上会の6代目が逮捕されて、一旦収まっていた火種が一気に燃え上がった。東上会がそのジミー・ローを殺したのか。まだ犯人は分かっていないが、少なくとも西洋会はそう思っている。中国人マフィアどもが街中に散って、東上会のヤクザから関係者まで片っ端から襲う機会を狙っているんだ。東上会も中国人と見りゃ仇だろうが、街から追い出しにかかっている。むちゃくちゃだ。そして今はその混乱につけ込んで、他にも無造無造の組織がカムロ町に入り込んでんだ。つまり抗争で動いているチンピラは東上会、西洋会以外にも大勢いる。沢村遥を引いたチンピラがどこの組織の人間だとしてもおかしくないってことだ。これはついでだがな、後からカムロ町に入り込んできた組織の中にはあんたの馴染みもいる。韓国マフィア、ジンゴン派だ。ジンゴン派。ジンゴン派はカムロ町に二度進出して東上会に叩き潰されている。一度目は30年以上前、そして二度目は10年前。その時はあんたも東上会とジンゴン派を潰すのに一役買ったはずだな。もう随分昔の話だ。あんたには過去でも奴らは恨みを忘れない。東上会への恨みもあんたへの恨みもな。カムロ町に長居するつもりならせいぜい周りに気をつけろ。Alright, we're back in control of my boy Kiryu, so let's go ahead and do what we need to do. Nah, I probably was drunk driving.Are we getting our L.A. Noir on? That must be Haruka's blood. ちょうどそこを沢村遥が歩いていた。彼女は車が突っ込んでくるのを見て、避けることもできず、ただとっさに子供をかばうようにかがみ込んだそうだ。くそ。そこを見てみろ。路面にブレーキ痕が残っている。沢村遥を引いた後、運転手は車を止めてはみたが、すぐにまた車を急発進させた。だいぶ慌てていたらしい。てめえで引いちまった親子の無事を確かめようともしなかった。つまりどういうことだ。もし万が一の話、沢村遥があんたの関係者ってことで狙われたとしたら、運転手は彼女の生死を見届ける必要があるんじゃねえか。だが今回の場合、犯人はその段取りを踏んでいない。だから俺が思うに、彼女はあんたが極道だった過去に巻き込まれたとかそういうんじゃない。あくまでも偶発的な事故。彼女はただ運が悪かったんだ。あんたが知りたかったのはそういうことだろう。だがそのチンピラはまだ逃げ続けているんだろう。
ただのチンピラが今時の警察からそんなに簡単に逃げられるもんなのか。今も警察は全力を挙げて車の足取りを追っている。まだ逃げ切られたとは考えていない。ところで気づいてるか、さっきからお前のことを見ている男がいるぞ。うん、あの帽子をかぶった男か。いつからいた？気がついたのはさっきだ。ただ奴のスマホのカメラは間違いなくお前を意識している。俺を見張ってるってことか、それともこの事故現場を見に来たか。どうする？こっちから挨拶してみるさ。もし俺に用があんなら、まず自己紹介させてやる。Trying to put us on world star. You lost your mind, my boy? ええ、現場にいます。特に問題ないかと。おい、ここで何をしてる？くそ！待て！ Knew it wasn't going to be that easy. You knew it. 止まれ！Glad I upgraded my sprint. Jano! Crap. Not good, not good.We caught the drop turkey. Darda, my man. Nan de ano basho de ore o mihatte ta? Mihatte ta wake ja arimasen. Goei o shite tan desu. Bull knuckles. Omae, toujou kai no ningen ka? Eh. Toujou kai chokkei no somei. Okay, okay. Somei ka? Gobulei o oyurishi kudasai, yon daime.親父からの命令だったんです。四代目を影からお守りするようにって。俺は昨日までずっとカムロ町を離れていたし、今日来たことを登場会に知らせてもいない。なのに随分手際がいいな。なぜ俺があの場所にいると分かった？自分にはよく分かりません。ですが親父が言ってたんです。あの場所にいればきっと四代目が現れると。何？四代目が大事になさってるお嬢さんが事故に遭われたんですよね。親父からはそう聞いています。そうか。ならお前の親父ってのは今どこだ？染谷一家の総長はどこに行けば会える？別にお前が言わなきゃ街中で聞いて回るだけだ。だが省ける手間は省きて。わかりました。親父はマジマベ本部です。菅井会長代行と会うと言ってましたから。登場会本部か。くそ、またあそこに行かなきゃならねえのか。あの、何か？俺は登場会の匂いを消すために無所で身を洗ってきたばかりだ。そっから何日も経ってねえのに、なんてざまだと思ってな。I bet you that is Majima. If not, then I am severely wrong, but I have a feeling that is Majima. Alright, well, let's go find us a taxi. Before we do that, let's go ahead and upgrade. Let's do that real quick. That matters right now. That's important. Wait, let me see. How much? Okay, that's not too bad.Okay, I'll take that. Let
Let's see. Should we upgrade our heat action or wait? I'm thinking I'ma just wait. Alright, I can use that. And let's increase more of our health. Do one more time. Yeah, we can do a lot of strength. So let's go ahead and level up that. Maybe one more time. I think that seems good enough. And maybe one for the heat gauge, then we good as golden. Alright, so let's save the rest. Oh, excuse me. Alright, so we can't go that way. That was a jerk move, but it is what it is. Uh-oh. It's morphin' time. Hammer time, baby. Tema torasegate. We actually did much better. For once. It looks like they added more to Japan. Compared to Yakuza 0 and Kiwami, like they expanded a little bit more. It looks much larger. Unless I'm tripping. Alright, we can do the side story. We'll do that in a little bit. We got some important business to take care of. にお目にかかります四代目。どうも染谷一家総長の染谷です。この度は無所でのお勤めご苦労様でした。俺が来るのを待ってたってわけか。うちの子分が四代目に誤解を受けるような真似をどうかご容赦ください。誤解ってのはどういうことだ。立ち話もなんですから、そのあたりも含めて中でじっくり話しませんか。四代目もお勤め明けたばかりでお疲れでしょうし、菅井さんもぜひご挨拶したいとお待ちしています。菅井さんご存知ですよね。登場会じゃ桐生さんより古い。六代目が不在の今、菅井さんが会長代行です。俺をつけさせたのはその菅井の差し金か。まあどうぞ奥へ。俺もゆっくり四代目の若い頃の武勇伝をお伺いできればと思います。どうか往年の極道ってやつを俺ら若造にも勉強させてくださいよ。ねえ。
My boy Kiryu is still a boss. どうも、たびたび失礼します。おお、四代目をご案内してまいりました。お久しぶりで、四代目。俺の顔、覚えてます？やっぱり覚えてませんか。ま、俺は六代目体制になっても名ばかりの相談役でした。無理もない。もうお聞きでしょうが、六代目が札にパクられてからこの老いぼれが引っ張り出されましてね、せっかく若返った登場会もまた古い世代に逆戻りです。四代目から見るにさぞかし頼りないでしょうが。ずいぶんでかいテーブルを入れたんだな。極度も最近じゃ書類仕事が増えましたんでね、お気に召しませんか。そこの染谷ってのは書類仕事向きじゃなさそうだ。俺は書類だ数字だって役割じゃありません。ヤクザにもいろんなのがいますんで。まあどうぞ四代目。長居するつもりはねえ。だがいくつか聞きたいことがある。例の四代目が目をかけたお嬢さんがひき逃げされた件ですか。はあ、痛ましい話だ。お察しします。遥かの事故はいつ誰から聞いた。事故直後に札からの情報です。あんたのとこにはカムロ町中の事故の報告が行くのか。沢村遥というお嬢さんは四代目の大事な身内として広く認識されています。もちろん特別に重要な件として私のところへ報告が来ました。聞きたいことというのはそれだけで。その事故現場に俺が来ることを見越して監視していた男がいた。そいつは染谷一家の人間と言ってたが、監視を指図したのはあんたか、菅井。監視じゃなくて護衛ですよ。四代目が神室町にいらしていると報告があってからずっとお探ししてたんです。それがお嬢さんの事故をきっかけにようやく四代目のご無事を確認できたという次第でしてね。染谷の言う通りです。俺も差し出がましいとは思ったんですけど、今は中国人とドンパチの真っ最中でして、四代目は堅気になったとはいえ、中国人はそういう事情もお構いなしに的にかけるかもしれません。余計なお世話だ。俺に護衛は必要ない。四代目の人柄についてはよく存じ上げてるつもりです。そうおっしゃることは目に見えていたので密かに動いていました。気分を害されたなら申し訳ない。だから言ったじゃないですか菅井さん、四代目に護衛なんか必要ないってね。大体狙われる理由がないんですよ。もう堂島の竜なんて看板とっくにカビが生えてんですから。桐生さん、さっき俺らに監視されてるって言いましたけど、それも自意識過剰なんじゃないですかね。今やってるドンパチは俺らの世代の構想ですよ。とっくに引退された人間の出る幕じゃありません。随分と威勢がいいんだな今の若いのは。中国マフィアとの抗争のおかげですよ。いやだってそうでしょう。最近まではいかに金を稼げるかがヤクザの力だった。
六代目体制の登場会幹部はみんなインテリでしたよ。でも今は違う。でかい構想のおかげで登場会のヤクザの価値は喧嘩の強さになった。敵の首取った数がヤクザの格に直結する。要するに力ずくで出世できる。ヤクザにとっちゃ至極真っ当な時代が来たってことです。いい時代になったでしょ、四代目。あんたもそうやってのし上がった極道の代表格ですもんね。これまで雲の上の人だった菅井さんも今じゃ俺ら若いもんの力を頼りにしてくれてますねえ、菅井さん。誰よりも組織のために体張ってる人間が中枢に入る、当然のことだ。今の俺にはヤクザの価値なんざどうでもいい。ただ最後に一つだけ聞く。お前らが遥かの事故に関わっていることは何もねえんだな。どういう意味です？俺らにそんなことする理由はないでしょう。ああ確かに今のところは俺もそう思う。俺も遥もお前らの構想とは程遠いからな。だがもし万が一登場会が何かの理由で俺の身内に手出したんだとしたら、その時は容赦しねえ。道島の竜を敵に回したりはしませんよ。俺らには今他の遊び相手が山ほどいるんですから。Alright, the new Serena. That's the old bar that Raina used to have before she passed away. I remember that. But I don't remember who runs it now. I know it's the new girl, but I don't know her name. Kiryu-san, Date-san から聞いたわ。Haruka-chan が交通事故に遭ったって。ああ、今意識不明の重体で ICU に入ってる。しかも遥を引いた犯人はまだ見つかっていない。何か犯人につながる情報がないか探ってるところだ。キルさん、スマートフォン持ってるわよね。ああ、ちょっと貸してもらっていいかしら。これでいいわ。ん？どうかしたのか？カムロ町の情報掲示板みたいなものなんだけど、そのアプリを今インストールしたの。もしかしたらそこに何か情報があるかもしれないと思って。ありがとう、ママ。後で試してみる。All right, let's check it out right now. Let's see what they say.All right, so nothing, so we don't need to check that. Hope you guys are enjoying the stream so far. Now, mind you, this is not going to be a long stream, but I definitely want to give you guys a lot of meat in this stream before I end it. Yo, chotto mate ya, oshisan. Is that Majima? Nope, just some punks.Don't remember too much how Majima sounds, so it threw me off. いくらか金貸してほしいんだけどさ。
すぐ返せっから財布出してくれ。そうか。で、すぐってのはいつだ。んだとこら、てめえ、舐めてんのか。 Big mistake, boys. That gotta hurt. I'm a beast. That's the reason why I'm the dragon of Dojima, son. All right, we got some Final Fantasy characters. あんたはジャスティスのレインメーカー。ずいぶん喧嘩慣れしたおっさんだな。君らじゃこの人は手に負えませんよ。僕らが守ってあげましょうか。いや、そんな、もう俺らはいいっすから。ほんと、なんでもないっす。そう。それじゃあ俺らはこれで。 Beat it, chumps。 なんか不思議なおじさんだね。ずいぶん雰囲気あるけど、ヤクザとはちょっと違う。となると元ヤクザってどこか。 Better go ahead someone knock this。 当たってる？何者だお前は。僕はジャスティスの孔明。ジャスティス、新手のギャングってわけか。ギャングだなんて人聞きが悪い。むしろ僕らはギャングを潰すためにできたチーム。ジャスティスはその名の通り、正義を貫く若者たちの集まりなんですよ。ほう、正直そうは見えないがな。いつまで遊んでるんだ、孔明。すみません、すみません。面白いおっさんがいたもので、すぐ行きます。早くしろよ。彼は岡田和親。金の雨を降らせる男、レインメーカーって呼ばれている。そしてジャスティスのメンバー3000人の頂点に君臨する男。何？3000？ 驚きましたか？この狭い町に3000人の勢力、バカにできたもんじゃないでしょう。彼のカリスマ性に惹かれて、ジャスティスには今日もたくさんの若者が集まってくる。若者の居場所のないこのカムロ町で力を発散したくてうずうずしてる連中がね。なんだかおっさんとはまた会える気がするな。それじゃ。 So, I need to know if she's gonna be an enemy or an ally. いろいろ出てきたな。My guess right now, he's just in the middle. But I have a feeling that he is going to be an ally. I just hope that I'm right. I'll feel stupid if I'm wrong, but I'm trying to piece everything together. But I mean, it's too early to try to be Sherlock. ちょっといいですか？ あなた、すごく強そうですね。それに、正義の心を持っている。いやー、目を見ればわかります。あなたなら
この町を救えるかもしれない。誰だ。これはすいません、私トラフルと申します。この町も随分物騒になりましてね。実は町の至るところで凶悪犯罪が起きてるんです。警察も手に負えないほどにね。こんな状況でのんびり警察に頼っていたら手遅れになってしまう。すでに被害を受けた人も多いんです。だから私この町のトラブル用 SNS を開設したんです。この町で何か事件が起こったら投稿してみんなで助け合おうって。だからこの町を救うためにもあなたに力になってもらえないかなと。そうか、いいだろう。桐生だ。桐生さんですね。ありがとうございます。では SNS に登録しますんで、これでよし。これから神室町に起こっている事件が SNS に届きます。もし助けていただけるものがあればぜひ解決に協力してください。それじゃあお願いします。神室町を良くするために頑張りましょう。All right, we'll give it a shot and see about this trouble app. All right, so nothing so far. Let's get something to eat up in here. いらっしゃいませ。I get it, but it doesn't really do too much. I do like chicken, though. I do like chicken. Dang, I don't do tomatoes on burgers. Alright, so we'll go with spicy chicken. We'll go with that.And we'll do some orange juice. Yeah, we'll do orange juice. And that's the end of that chapter. Now, how do I make money? That's what I need to know. うまいな。But we're getting our protein, so that's always good.A good thing, right? No? Okay. Let's beat up some handy quacks. That was quick. All right, now where do I go from here? Because it doesn't really tell me anything. Okay.So basically, we just gotta wander around. Alright, well, let's go ask some questions. And I think they changed the other thing where you can't really tell what district you're in. Date-san ka? Ah, I'm here. I'm here in the hospital. If you have a problem, go to the hospital. I'm going to take a little bit.わかった。すぐ向かう。それじゃな。Alright, now will the fight continue? Alright, well, they're gone. Alright, time for another cap. I already know that.
Okay, let's try it out. Alright, so I'm assuming this is the Shakedown Squad right here. Alright, let's go ahead and try it out. Then we'll catch the cab nearby over there, and then we'll be good as golden. Get out the way, lady. いや、違うんだよ。本当だよ。Ah, not what I was looking for. We'll come back to them. 怪我しても知らんよ。何をやってんだ。It's morphin time. You don't want none of this, son. Get out of here. Dara. 手間取らせやがって。気をつけろよ。おかげで助かりました。Yeah, you're welcome.Another one. Oh, wow. Okay, let's give it a shot. Alright, so to find 10 bombs. That is going to be tough.Or a bomb in 10 minutes. Oh, this is not good. Because we don't know where it's going to be. Oh, this is not good. This is not good. I'm going to fail this. I should have never picked the. I should have never accepted this mission because I don't know where the area is at.Okay, somebody by the theater. Somebody's in pain. What part of the city is gonna blow up? Because I'm not gonna find that bomb. 効果あるんだな。正直疑ってたわ。この体が効果を物語っているだろう。見ろよ、このスリムボディ。お前太りまくってたもんな。すげえな、ライザップ。俺も入会しようかな。あ、しろよしろよ。絶対後悔しないと思うぜ。ライザップ、確か流行りのスポーツジムだったな。Okay, I see this is screenshot of this when you can't work out. 聞いてみるか。あれ、どうされました？
もしかして入会希望の方ですか？ん？ああ、いや、少し話を聞きたいと思ってな。わかりました。本来は電話なので予約していただくんですが、大丈夫です。どうぞこちらへ。ああ。こちらが受付になります。ああ、悪いな。いらっしゃいませ。 Alright, well, I might join now since I'm looking at baby girl. 初めてなんだが。ご新規の方ですね。それではまず当店のご説明をさせていただきます。当店は会員制の完全個室スポーツジムとなり、ご利用には入会していただく必要がございます。入会か。何か条件があるのか？はい、まずは無料カウンセリングを受けていただきます。カウンセリング結果をもとに、お客様に合ったトレーニングをこちらでご提示いたします。そちらをお客様にご覧いただき、納得いただけるようでしたらご入会いただければと。なるほど。カウンセリング結果を見て入会するかどうかを決めればいいのか。それじゃあひとまずそのカウンセリングを頼めるか。ではカウンセラーをお呼びいたしますので、あちらにお座りになってお待ちください。ああ、わかった。お待たせいたしました。私がカウンセラー兼トレーナーのマクタと申します。どうも。なんだ、あんたトレーナーだったのか。桐生一馬だ。よろしく頼む。桐生さんですか。良いお名前、そしてなかなかの筋肉ですね。いい感じに切れてますよ。これは私も負けていられませんね。 You can't hang with me, my boy. Don't even try. それではライザップについてご説明させていただきますね。ああ、頼む。まずライザップですが、完全個室のトレーニングジムとなっております。一人一人にトレーナーがつく個別指導なので、質の高いトレーニングが行えますよ。あ、担当トレーナーはチェンジ可能ですので、合わないと思ったらチェンジ OK です。うん。もしかしたら使うかもしれんな。そして大きな特徴としては、トレーニング後に食事アドバイスがある点ですね。トレーニングはわかるが、食事にも関わってくるのか。ええ、トレーニングの一環として栄養学に基づいたアドバイスをさせていただきます。ほら、筋肉が欲しい時に。 No, it's not a vegan diet. I'm game. つきにくいでしょう。なるほど、言われてみればその通りだな。トレーニング効果を最大限に生かすには食事アドバイスは外せないのですよ。トレーニングと食事アドバイスを合わせてライズアップチャレンジ1セットとして扱います。会員になっていただくと全12セットのライズアップチャレンジを行う形となります。以上がライズアップについての説明となります。なるほどな、大体理解した。さて、それではカウンセリングと参りましょうか。込み入ったことはお聞きいたしませんので、お気軽にお答えくださいね。ああ、わかった。いやあ、お疲れ様でした。これにてカウンセリングも計測も終了です。桐生さん専用のメニューも組めましたので、こちらをご確認ください。ほう、なかなか良さそうじゃないか。さすがだな。いえいえ、お役に立つのが我々の務めですから。さて桐生さん、ご入会についてはいかがなさいますか？ I have to pass for it now, my boy. ライズアップへの入会か。どうするか。We'll become a member later. 今回は見送らせてくれ。そうですか。それは残念です。もし気が変わったらまたいらしてください。私が全力で歓迎させていただきますので。ああ、そん時はよろしく頼む。入会する気になったらライズアップのトレーナーに話しかけよう。Alright, let's get out of here. We gotta find that bomb.
they said somebody's in pain. Okay, so that can mean Theater Avenue or Theater Square. All right, let's try the square. Wow, they are needy. Hold on, wait, did I even accept the other mission? Alright, this is gonna be tough because I won't know where it's at. Let's see. Where is baby girl spot? I don't know where to even go. Oh lordy, what did I get myself into? Alright, hold on, let's find what a side mission spot is. That the other one. Alright, we'll check. Hold up. Alright, we'll check here. I doubt we're gonna find anything, but let's give it a shot. That's the only place I can think of that has grass and brick floors. Or concrete floors. All right, it's not that one, not that one. You know what? Let's try this. We'll save, and if it goes off, we'll know where it's at. Hopefully that'll work. So if it goes off, we know where to go and save us the trouble. Hopefully that makes sense. Nope, no cigar. All right, let's try another spot. Let's try Nah, it won't be in Little Asia. All right, we'll try a new Serena. And if we don't find it, like I said, we're gonna reload the save and we'll know exactly where to go, and then we're gonna continue our main mission.
Oh, Lordy, I'm getting hungry again. And the gang members don't mess with you once you are on this mission, so that's a good thing. Man, I don't care if you pooped. You want me to have a pooper scooper with me or something? Alright, so it's not here. Well, I don't know what to do, my boy. I can't help you with that one. I'm in the middle of a mission trying to do it, and I am screwing up royally. I'm just gonna try every alley, that's what I'm gonna do. But seriously, how do I earn money? Nope, nothing here. Let's try. I know it's not gonna be in Little Asia because that's the central point up in there with the triads. Let's find out what this is. Oh, that's whack. All right, sorry, guys. I don't know where to even go. I don't know. You know what? Let's just waste the timer and then we'll see where it's at. So we're just gonna wait it out right here and then we're gonna wait for the mission to fail. And once the explosion goes off, we know the direction, reload our save, and wham bam, thank you, man. I know it's cheap, but hey, it works out. It works better for me. Because I am not familiar with the area. It's been a while since I played Yakuza. Huh, I don't know that area.
really don't know. Let's try going Taihei Boulevard. Let's go with that. We may be lucky. We may be. Alright, I'm close now. Yep, okay. Just going around patrolling the area. We gotta be somewhere over there with that grassy area. Alright, well, we lost. Really no way for me to really find it that easily. You know what? This had to be the spot. Alright, we're just gonna reload, so we go ahead and chalk that up as a nail, and we're gonna go back and do it again. Pretty confident that was the building. If it isn't, excuse my ignorance. Hope you guys enjoyed the stream so far. I'm definitely trying to give you guys the best that I can. Also, I'm dealing with me feeling a little bit lightheaded. So, if I'm not talking much, it's because of that. I feel kind of weird. I feel kind of weakish. That's why I need to get something to eat. All right, so let's try it again. One more time. Wait. Oh, wow. Didn't know they canceled it out. I guess I was too smart for my own good, and it backfired. I guess they knew that somebody would try that. So I guess that's precautionary mirror. Not mirror. Measures to not cheese it. Let's go help our Flojo and get them off, and then we'll be good. Not like we can go further into stuff, which is a great touch.
Oh, nice. Okay. Wait, whoa, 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 whoa. Donna, she got a fat self up there. Oh, crap. Try to end this quickly so that we can save baby girl. Hopefully get them digits. And bam, there we go, baby. Now we on to the mission. Just gonna meet up with Akiyama. Take care of this baby. Hopefully Haruka will pull through. You better leave me alone, sir. I'm not starting that mission. Screw that. But they're persistent too, they don't give up like the other Yakuza games. Was it a hospital I was supposed to go to, I think? Kiryu-san! Akiyama? Hmm? なんだ、ずいぶんさっぱりしたな。いや、まあ、汚い格好じゃ病院に入れてもらえなかったもんで。伊達さんから大筋は聞きました。はるかちゃんはまだ ICU です。今んとこ動きはありません。そうか。それより桐生さん、はるかちゃんの子供のことでちょっと。ん？区の児童相談所ってのが来てます。桐生さんに一言挨拶したいって。沢村はるかさんの関係者の方ですね。児童福祉士の野尻と言います。こちらの病院から子供を引き取るようにと連絡を受けまして。何？沢村さんにご親族はいないということですので、お子さんはこちらでお預かりします。今回のようなケースでは通常の手続きですので。それじゃごめんください。はるかの子供を児童養護施設に送るってことか。ええ、まだ1歳くらいなので正確にはおそらく乳児院ですが、少なくとも沢村さんが回復されない限りは施設へ送られます。待ってくれ。俺は沢村遥の親代わりで桐生ってもんだ。だから赤ん坊の面倒は俺が見る。あんたらには手間は取らせねえ。桐生さん、はあ、親代わりとおっしゃいますが親族ではないんですよね。でしたら桐生さんのような自称関係者にお子さんを引き取ることはできません。だってほら、例えばもしあなた方が赤ん坊の臓器を売るような輩だったらどうなります？何？はあ？いや確かに今のは大げさに言いましたよ。でももしそういう人たちに赤ん坊を預けちゃったら、これ児童相談所の責任が問われちゃう。
今時は実の親が子供を虐待死させたってうちのせいだって言われちゃうんです。こっちは人手が足りないっていくら言ってもそういう事情はお構いなしにね。まあそういうことなんで、あなた方にお子さん預けたら私の責任問題になっちゃうんです。どうかご理解ください。おい、野尻さんだったな。児童相談所ってのはあんたみてえなやつばっかりなのか。そんなわけねえやな。はい。あんたの言葉は子供のことよりてめえの立場だけが心配だっていう風に聞こえてしょうがねえ。俺もハルカも施設で育った人間だ。親と呼べる大人のいない子供の苦しみはそれを味わった人間にしかわからねえだろ。だから俺はまだろくに口も聞けねえような赤ん坊を施設にやりたくねえ。ハルカも目を覚ませば同じことを言うはずだ。何と言われても仕方がないんですよ。それにもともとこの件はあなた方の了解を取る必要もない案件だ。今回は警察が不用意にあなた方を呼んだせいでこんな面倒になってるだけでしてね。失礼、あとは病院の担当者と話しますから。桐生さん、どちらへ。俺は遥の子をあんな奴の好きにはさせねえ。え、いや、桐生さん、ちょっと待ってください。What a corn dog. そこまでにしましょう。桐生さん、あの野尻って男は自分が施設に送った子供がどうなろうが構わねえと思ってる。今この子を守ってやれるのは俺だけだ。けどあいつの言い分にも一理あります。俺たちは桐生さんという人間を知ってますけど、言葉を選ばずに言えば前科持ちの元極道だ。すいません、でも遥ちゃんが目を覚ますまでは仕方ありません。赤ん坊は叱るべきところで預かってもらうしかないでしょう。もし遥に万が一のことがあればこの子は。何言ってんですか桐生さん、そんなことにはなりませんって。だがそうなった時には遥は間違いなく施設に送られる。そして赤の他人の俺にはこの子がどこの施設に送られたのかも決して明かされない。二度と顔を見ることさえできなくなる。子供が施設に入れられるってのはそういうことだ。その後俺がどうあがこうがもうこの子には何もしてやれなくなる。はるかも絶対にそんなことを望まねえはずだ。だから今しかねえんだよ。何をしてるんだあんたら。その子をどうする気だ。今話の途中だ、少し待っててくれ。ふざけるんじゃない、あんたは赤ん坊を下に下ろすんだ。早くしないとただじゃ済まんぞ。この子は連れていく。遥が目を覚ましたら必ず返す。それまで俺に任せてくれ。やっぱりダメですって桐生さん。下手したら誘拐犯になります。もしそうなったら俺は遥ちゃんに合わせる顔がない。何のために無所に行ってたんですか。止めるな秋山、行かせてくれ。考え直してください桐生さん。俺にはあんたのやろうとしていることが正しいとは思えない。なんであんたはそうやって勝手に突っ走るんですか。少しは自分の後先だって考えてください。うるせえ。俺だって分かってんだそんなことは。
だが俺がどうなるか、周りにどれだけ迷惑かけようか、遥の息子を守ってやるのは今俺しかいねえ。キリュウさん、お前はどうしても邪魔するって言うならもう話し合いの余地はねえ。そこをどけ秋山。くそ、なんで俺がこんな目に。 Alright, I'm about to give him a cake. くそ、邪魔だ。くそ、どうしちゃったんですか、キリュウさん。Tyrannosaurus, baby. Got him, baby. Tak, anta 相手に俺が本気で殴れるわけがない。Even if you could, you can't beat me. 殴られ損ですよ。すまね。秋山、本当にその子を連れて行くしかないんですか。厄介なことにしかなりませんよ。考える前に手が動いちまうのは俺の悪い癖だ。そんな、だから桐生一馬の生き方ってのは誰にも真似ができないんです。もう少し待ってろよ。分かってる、腹減ったんだよな。まさかそんなもの食わせるつもりじゃねえよな、伊達さん。その子に食べさせるつもりならこういうのにしとけ。相変わらず無茶するな、お前さんはよ。落っことすなよ、そっとな、そっと。分かってるって。
児童相談所の野尻だったか。うん、いろいろうるさかったが話をつけといたよ。赤ん坊に何かあっても俺が全ての責任を取るっつってな。そうだったのか。そしたらあいつこう言ってたぜ。なら私は何も知らない、今回の件は何も聞かされてないし病院にも行かなかったで通させてもらうってな。てめえの責任にさえならなきゃ子供のことはどうでもいいらしい。ま、あいつは最悪の特殊ケースだ。本人もいやいや人手不足の児童相談所に回されたらしい。何度も上に異動願いを出してるってよ。さっさと受理された方が子供たちのためだ。児童相談所で働く真っ当な人たちの名誉のためにもな。また面倒かけちまったみたいだな、伊達さん。いいさ、あのまま遥の子が野尻に渡されてたらと思うとその方がゾッとする。うちの鞘にもあんな頃があったよ。今じゃもうすっかり大人になって手がかからなくなったかな。鞘かホストに引っかかって大騒ぎしてたのがもう10年も前か。ああ、あん時が俺の人生最悪の時期だったよ。お前に助けてもらわなかったら今頃俺も鞘もダメになってた。俺な、キリュウ、お前にはまだあの時の借りを返しきれてねえと思ってるんだぜ。なら今日は伊達さんのおごりでいいな。それでも10年前のことはチャラだ。まさかな。そんなんじゃすまねえや。少し言いづらいんだが、やっぱり言わなきゃならねえよな。うん？遥のことだ。遥か。どうしたんだ、あいつに何かあったのか。実はさっき手術が終わってな、幸い一命は取り留めたんだが意識が戻らないんだ。この先いつになったら目を覚ますか医者にもはっきりしねえ。なんだと。一体どうしてこんなことに。なあ、お前今日一日神室町で動き回ってたんだろ。遥が姿消してた間のことで何か分かったことは。何もない。沖縄を出た後、遥が3年もの間どこでどう過ごしていたのか分かったことは何も。そうか。ならやっぱり手がかりはこれだけになりそうだな。うん、これは遥の携帯に入ってた写真のデータだ。事故で壊れてた携帯から復元できたのはこの一枚だけだった。どこで撮った写真だ。この背景からじゃ分からねえな。いや、この画像データから GPS の位置情報が取れた。今時はそこから撮影場所の緯度と経度が分かる。この写真の撮影場所はな、広島だ。広島？ああ、広島の尾道神外町の付近だ。それじゃ遥は沖縄を出た後広島に。みたいだな。その後どういうわけかまた神室町に戻ってきて、今日赤ん坊と二人して事故に遭った。遥が広島にいたのがどのくらいの時期だったのかはわからん。遥人の父親が広島に。その男なら今まで遥に何があったのか、なんで今日神室町にいたのか、きっとその答えを持ってるはずだ。さてどうする、桐生。
そいつから聞きたいことは山ほどある。だがその前に俺は遥の親代わりだ。大事な娘に赤ん坊を産ませて挨拶にも来ねえその若造に説教の一つも垂れてやらなきゃ気が済まねえ。明日広島に行く。ハルトも一緒だ。俺はあんまり賛成できねえけどな。ん？広島には陽明連合会がある。陽明連合会か。陽明連合会っていや近江連合、東条会に次ぐ誰もが認める日本裏社会ナンバー3の組織だ。他の組織と手を結ぶことなく常に独立独歩、それでいて好戦的というわけでもない。一見すると穏健派に見える組織だが、敵が自分の島に足を踏み入れようなら手段を顧みず敵を駆逐する。あの近江連合でさえもただの一度たりとも戦争して勝った試しがない。ああ広島には触れるなという話は昔兄貴分たちからもよくされたな。陽明連合会は天下を敬望せず、あの名将毛利元就と同じやり方で会長のクルス・タケルは広島という地を守り続けた。クルス・タケルか。当然お前も裏社会で生きているなら名前くらい聞いたことあるんだろう。戦後に名を馳せたバクトであり、生ける伝説とまで言われる男だ。ああ、だが俺が東条会にいた頃から実際に会ったという話は聞いたことがない。陽明連合会は外部組織との交流が全くないため極端に情報が少ない。警察でも昭和50年代以降クルス・タケルの行動を何一つ確認できていないんだ。生きているのか死んでいるのかそれすらわからないということか。生きてるとすりゃ100歳に近いはず。そんなジジイがどうやって広島のイケイケをまとめ上げているのか。組対四課の噂じゃクルス・タケルという人間はすでに存在せず、若頭の小清水というのが実質的なトップとして組織を動かしているという話なんだかな。とにかく広島は警察でもよくわからない謎だらけの危険地帯ってことか。そうだ。だからお前が足を踏み入れりゃ場合によっちゃ東条会と陽明連合会との一大戦争の引き金を引くことにもなりかねない。今の俺は仇なんだ。どう動いたところで何も起きゃしねえよ。はあ、まあお前ならそう言うに決まってると思っていたがな。だってさ、俺が東京を離れている間遥のことを頼むぞ。ああこっちは任せてくれ。言えば秋山のやつもついててくれるだろうしな。しかしな、あの遥があんな可愛い子を産むなんてよ、誰よりも本人がいつまでも眠ってらんねえって思ってるはずだ。遥は必ず目を覚ます。だからよ桐生、それまでに必ず遥との父親連れてきてやってくれ。はあ、so we completed that chapter. So I guess once we gain control of Kiryu, that's where we're going to end it at. Cause like I said, I'm starting not to feel 100%. I'm starting to salivate, get that sick taste in my mouth.
Alright, now we can control the kid of you. Alright, so this is where I'm going to end it at. Unfortunately, I love to play more, but I just don't feel too great. Now I need something in my belly, take a little bit of medicine, and we'll continue where we picked off. Just go ahead and save again. Alright, there we go. So I'm going to end the stream right here. I appreciate those that came by to show you boys some love. So comment, like, share this with your friends, subscribe if you like the content I provide, and hit the notification bell so you can always know when I'm going to upload or on a live stream. All right, so I'll see you guys next time. Peace. Woo!